Ye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Vyake gima umwanchi umurigeria wigetaseni giensoko nerituko ria Jumanne chitariki 23 cy'umutinyo gatano narimo umwaka gw'ikiri bubere 2025 noyomo ensa neyamo yabona mugoroba imegetaseni giensoko tugokwariga bene umwanchi umurigeria tukomanye hayabereka gokorekana kura chingongo cyonsi inyekinsi sanga na intwe wetra sensemeri mitandao Facebook na boigo YouTube wetera Ensoko TV nchenkoro kwa Kerubo Frida nigo tukubwatenere Barnabas Sondari Misef na boigo Deborah Kerubo na Sense Merinde Kelvin Mugoi asoko eneke na chibicha neliogi ryagwikira sole asenchira yabene kurende ntarako yaletera senchira yobwikirano tiango tranyora senchira yoko yachuta Machibanyora bagarigia yo kwirana na kuendelea siabo bemuna segapana asiga asiye kwa locate chibesagaiga na natumai kiro muntu nabe no mogoko kiere chiro nkonya korabere to ninkorabere abonjeri abakaba kenko nyoro mwese maga ya serikali county ya Kisii kobeke merobiri yo kubagakira warore yibe yabaduka mange abana baito no ali nesukuru akabaga nesukuru bagosinga someka na yari yo kitu Obora bugo chago ikirana nyamaya wetera omoroberio o last mile connectivity na ende musike opinion y'abantu bande ikiroro murai tari lazima abantu bakole muri kindi yonsi yokoteba bantu mbabwato bosibuli bwabo bwogokora muna batagete kagicha batarabuna lichiko serikali kobolwa kwenekia obolendi chinga kya basaye ba Gen Z beroberetie korobekana Karibu sana tosanga sobwa mogochaka bonoiga wika omoelio ya mateyemo kurasi kinyoro kia kirungururi kegotoka se ward ya Bukimonge ebunge ya Bumachoge bora wika county ya Kisii nigo bono yasabire konyora obwene bumwanchobo oromugaka w'imyaka yigatwa oyo sireti obugima bwae asichinsemo cha mugonga asebara enene ya Kisii Kilgoris magayo gotumwa negari yebiasara ye Nissan chinsa cha mugoroba au kwa nani getasini keiga nigo batabuna wekira bono iga mbaranyora machibu yegariki ya mutumete asaba igoba menta gotabuna nyagusira neruringe esiro yenka asoko nekebuna eyamate yae nkoragirere kweboyere buya naboigo gwakanera abana baye school fees Murikito Apolinari Sakama nakira na chinsemecho naboigo gotwariganiria oroboti rokobwatia kama mimi school fees yangu ni 80 next week nafanya exam na baba yangu hayuko Ikinekerero kia mate ya mukuru wa kirongorori iyo gotoke wadi ya Bukimonge ebunge ya Bumachoge bora county ya Kisii bagusaba bwene bumwanchobo uyusirite bugima bwa yasikinsemo cha mugonga ritukoria mwisonde ne yamaga yo gutuma negari na gusiro bugima bwaye asego ikiraboniga batamanye tibune gari yakoreto mu basukano yo nkayere nataka haki yake tendeke ndio watoto wangu apata haki ya baba yake tuseme ni mkaya hiyo mahitaji yetu tunataka tuchue hiyo gari ilikonga hiyo mtoto wetu hii gari iko wapi oroboti rugwe cyane oruru ikerete ya mateye iga nigoro baruseti asenka yabo chinsa cyabo tuko na guika sensemo ya mugonga iriyo komanya ninki kegenderete tulipata bodi usiku kama kitu saa 3 mtoto wenu alikonga na gari hapo Mugunga bika Mugunga hakuna ripoti yoyote tulipata tukasunguka hakuna njia yote tuliona
Tukazunguka tena tukakuja mpaka nyumbani. Wakati tulifika Mugunga hakuna gari, tulipata watu wa potapota hapo Mugunga, tukauliza hii watu walipikwa hapo na tunasikia wale Kongo na gari bako wapi? Walituelezea alipelekwa Ugembo. Hakuna gari ilisimama hapo. Ni bwana wangu alikufa. Nilisikia usiku watu walikuangalia Mugunga. Nikienda kwa barabara nilisikia Charity alipigwa Mugunga. Nikienda na miguu yangu mpaka St. Elizabeth. Kufika St. Elizabeth pikipiki ikanichukua mpaka Ugembo. Kufika Ugembo nikapata ni bwana yangu alikufa. Agnes Charity munyaruko mutangi unyagusirani igakwerera buna isaringe risorienka asabona obwerere kisemi cy'abana bamwabo amonere nguje gwikachira omwerio. Baba yangu ndio alikuwa kijwa kwa hii familia. Baba yangu ndio alikuwa anatafuta school fees, chakula, nguo, kila kitu ni baba yangu. Alafu shule yangu mali niko KMTC, school fees yangu ni 80,000. Nilikuwa nimemcall Saturday anitumie jana ama leo asubuhi nilipe school fees. Alafu baba yangu hayuko. Sasa mimi tu nataka haki yangu, nipate haki ya baba yangu, nipate school fees yangu, school fees ya my siblings wenye wako grade 9, 10 na 7 na 5. So mamangu ana nyuma wala mbele. Ko reporteri gitaseni gian Soko TV ncheri tanapo Renaris kama Wekera chinyumba emie ya mone 50 ase wodi ya Nyamaiya emie bunge ya West Mugrango kaunti ya Nyamira nigo herabe gikubekerwa gugose omurero w'estima nigo rabe koko ikigwa asomorobirio bukongserwa estima gwetera asomorobirio o last mile connectivity nse yomubunga West Mugrango Stephen Mogaka ekerero chibosti estima chekigwa ase binyoro bene ati yebinyoro birache konyeka n'umorobirio yeganga mona Kenonga Nyansabakwa Ikorongo amo na Kanani nigabamenye borogongoro baereira makongo babiri bagweta nye bare ase emyaka emenge muri Stephen Nyarikembonde na Rotire mega yoko akemisi ntambe nigo habamenyi be ya Nyamaiya bare umbe wa Mugrango Stephen chiposti chestima echo kirachekobekwa ase binyoro bya Kenonga Nyansabakwa na Ikorongo ebyonsi bigotoka ase chisublocation cyabo kyambo nabonya iguba nigo moroberio yiga orengete chinyumba emie yemo na 50 ekero wikabono asensemo yekenyoro gya Kanani chinyumba 50 nomo wikabone iga chabekerwe estime yo nse yo moroberio o last mile connectivity etura nirimbia mono sana asenye nchobyo twarorire kurugese twagine twana kororaga ekore turu muiso West Mugrango mwesi mikuna ajeta agatomo ofisi ya CDF tugacha tukarika igoro estima eko twarike estima twara iganyira gindo jo mwesi mwe watu mwakere mbia mono asenye ncho eireria turete no cyo yekeraniri mwesi mwe wa Stephen Mogaka tawakere mbia mono asenye nche myaka emenge ntwana ko bana stima akiri bone estima ya soiroro twakambia omwesi miwambu ya mono naende mbu ya mono asengenja ba chumbe ba chorirwa baka bandi chi minister ndwana korora mulero boja bamenya emyaka emenge morontorokia njenda terenga omwesi miwo endere no moyo oyo naende gotoli maiga yao ngendo ndakwana ngiringa omwesi miwa Steve mbu ya mono ase nte wakorire ngendo kiengenjonga last mile wa torathere kana ni ase kinyoro gya Kanani
neje konya abantu abangi batabwati omorero abandi konya mbabwata abandi mbabwati bagukwanekerekia abamenyi be ward eyo nigo bagokire getambukiro ky'omujumbo yo kobaroseria na goche kobabekire stima asikiria bakwerera ngabono mbache gotiga gutumika amaguta yetaya erio gutumika stima na komesi ebinyoro ebyo konyora bie birwasenga kientambe twarora ibe ya maduka amange abana baito no banyene sukuru akaraba ku sukuru bagosinga someke beya ne rio kitu abana ko bachande getendo to kwenda ngambi yamono ogende no moyo oyo na kino ogende tokonya ogende tokonya West Mugirango tokonye asengenja mabaje sublocation twirwa maduka amange nkorengera linga naye wato yoira njenda abatebi ngambi yamono ono abangi nabono mbauje kugura mafuta bono buro bwachira bwestima estima ye kurutwa gina abande n'umuji tukarabwate myaka 16 se itontu anakoyerora mbona twayerorire nyonye ndivye jibantu baote abantu ana ochirwa nyomba nyo tukakorera tukakora ichia sola bono twakire mbia mono asenge njo mwesimi kwa ikirie genteka nigo bereire nga konye nigo ebinyoro ebyo byatiguru maega anne mono asebatare go ikere bitaseni ao byekitibi asekeria bagoteba gotatwara omorero ase bagokere getambukiro ky'omujumbo West Mugirango Mosque Steven Mogaka koene kinga na barabunko manyabare hari agendereta asense kibosi twagirorira nande twagokire ntoge tutwara omorero tubweka n'abantu bandi unabone mebire genderete ko togusinga sitogo gikorora etoke nga nimbwate dibi ane nyomba no morero oyo igonkororera mwana nyomba nje ndakore limbi yamono na inde mbi yamono ntwe twate amoko genda nondo obwate mangana aya era tikere sakura uja kintu banta baba West Mugirango twaro robyo tutana korora ondo omuchumba itonto twamure tutam nadengo gosaba abantu bande mbere bataranyora stima muna abantu bekenyorokie bate omwaro baranyora stima igongo gosabana moko ira no obisi manager mwana mumukwanire Steven Nyarikie Mbonde Ensoko TV Nyamaiya West Mugirango county ya Nyamira. Rituko ria rero ni gabatakano korase wadi ya Birungo ebunge Nyaribari chache nseye kiombe gia ukarimu besokire heliko lichengera rituko ria batakano helirigo chengerwa ensengima okwana ime skuru ya secondary ya KOK Friends abatakano abo korwa ase byombe 15 ebibere nseye kiombe gia ukarimu ni gobomerana na koyogwa obasemya igoro yokonyora chi title deed gosoa ase chisako nabayigo chinchira gukora oburimi nabayigo obutugi yokwenyorera engeri yabo ekera abantu bonsi baburiwe goika abatakanwa ange nabayigo kuba koegendereria muri kito Bethel Machini na robotore ekera litsukuri rero ensengima yani kurishingira litsukuri ababuraka nigo ekyombeke mogeteri gesere gia ukarimu Kenyara kumerana na waboraka kuru ebunge ya Nyaribari chache sensemegeti geskuru ya secondary ya KOK gutoke me ward ya Birungo ebunge yo na gusanga na barabo higoro yechinchira baramenye buya tabade tukoli ya waboraka international good of the day ende tabade group 15 cia chama cha bangina ende tunya waserekali tukoli ya bangina waboraka na ande tunyare kuba segeta banyare go jamo una bora elinde babekera liberera na none skiji babwate banyare ko bago share ninchiremo yogokora okweirana na kwa babura kabo nigo banyora maigirio ayara chikoba konya kuigenderia botambe nganyoranga abo boro kamba babwate challenges ne chanje no babwate ne rio kwirana nerene na mono nande nganyoranga challenge yabo nabo tukonyetani ebe opportunity kuna lero twanyorira abageni babakwanire amangana property rights ebintu byobwate byabo nonekero muhaka asire ngakiba kubwati amangana unclaimed assets ngakiba kubwatire ibintu bunebyo ntubwata abageni babakwanire amangana yo come together barosi chisako egati ababura kabo nigo bagokere tukeriria abo nagotemna eganga noko bekanamo nakonyora magirio yo kwegenderia ntubwate ebyombe twabekanira mu 15
ibirero twanjete ng'a na into rero kirire rituko rinene ria ababoraka nonye ntwanya gokora tukarora ng'a it's an international day na into tubwenete goserekea bono ekero tugocha goserekea igo tari ng'a igo tugocha buya igo nigo tugocha ase eng'encho ya okwarigani bari baminto bande bara ase chinka bataramanya obuya bwa ogocha ama ase ebiombe rigere na barabwo barora obuya obwo baiche ekiagera aiga ase ebiombe ngosemani tore nkonyora tore amafundisho amange ayia akogera na intwe tonyore empowerment yani tukinire ase bari bakonya kweiranana onyore bairanire buya babwenire korwa ase emechando eri babwate yokonya kweiranana aiga ase training eye togocha nkwegeri gutwanyorire ng'a ase eng'encho ntobwati besa our breadwinners rende buna bakwete rikari okonya kweiranana tukarora mbuya tuchake kosimeka amarabwani togosaba amato tutari gotumia chibese twareta chiguni twabachora twasimeka erinde ekera amira after emeti enyene nabo tokoria ayande na ayande twaoni twanyora esabuni okwanene Nsoko TV nigababura kabo baganirie omuraibu enso Mosque William Ruto ko bakonya konyoro murobere bobo bweni osha ere banyoro bobwenia na into twanyare kabato gwetire mechande yere menge mono. For example kera tukurwara nturi kunyara kabato kwirwali ase eng'encho nturi kunyara koba tugutwara chibesa chio kwa nyagitari bona into tware gosaba omonene oito bwense okorokwa Dr. William Ruto kagikora nche na into tokonye buna baboraka tonyora sha kogera tutabwati afya ntukunyara kabato komenya asebono abantu bonsi baborigwe wikabora kange nakobakonya ase chinchira into twins tigatokonya aboraka kera rights chiabo baegwe baikwange nande baba inclusive kera bintu biko bangu nabara bamanyunga aboro kambara oro mbabwate okogani awao wocha mashinani igaiga gakitokonya na into irinto nyaka batukwegendereria nande kera tukuibunga ababora kabande nkonyora bari chibese chiga chainwa chami na into twatumira mang'ana itonga na into motokonye gocha mali sabu na into twikerwa irinde na into tosomia abana ekwera nto babwate na into abana baitekera twasomiri gaki na into mwatunyora buna baboraka na into mwatulikera omo babere egere baira na chinka chito bacha batokonya ekwere miaka yiga ntogende tokabatokogota kuripoteria Nsoko TV koroigasi skuru ya sekondari ya Kioke ime wodi ya Birongo ibungenyari bari chache county ya Kisii Nchempethuel Machin no mwese guchia ase abonchereria bakabake abo batagurirwa ibibanda byabo sense moyegeta senie kenene gichigari kyo mucyo bosongo maiga ya serikali ya county ya Kisii kubeke merobilimia yo kubagachera asagia yo gukora obonchele wabo na gukinia ebango abo ase goikira bonoiga enseme yegendete korosiwa na kubekwa chikabros erinde kororokana obuya kwana nigeta seni Nsoko mu basolero nigabanyakonda bali baire emirimo yo korosia enseme yo bayenekire buna bwangoiga ngokora bali korosia asayo na kubabekera ebibanda byokonia bekerero abo asebono bairwe ogosemera buna mbache koegwa amabaga gwanchiriria gutaiyo nigabarai ba matatu asigeta seni ekyo bakoragwa na Jared Mochere uyoro muliki wabakora emirimo ba matatu imyomo cy'obusongo bakirembya mono gocha serikali ya county ya Kisii ensewe baraibwaye Paul Simbarati ase mirimo emia hagendete gwikirania asensemeyo nakoyeneke buna nigo magega yaye barachi kumusira airane abisi asentunda ya kabere hoika omwaka bwekiri bubere 32 agendererie emiremeye Jamalieta ngoro ku engineer Samson yandika ninjende engineer ga se county ya Ngubaro Seriga iwo bono ntoji to babekere soon as possible to babekere ibanda ye container asigura na toligerere tiga koruga pakaga bibwa temo inaria asorio ga ikaransete na sara tigale na se ya yechi matatu na bindo binde
tugukura kurwa koirana turi nsa na aro tubeke chi container chigende paka moino ase bari babwate sita batagoretwe ibanda etoke banyorire species bakoirana gochiana ri barabe no moyo bokobere county toroche mbuyere naende ngono gosukitorega to egere to yekore abana inji basoro igona bonda irane na mbuya mono gabana na batu mbuya to begete sasa marita ngoro ko Vincent Onchweri ninde no mogo ke sauria egasi ya kabros egasi chiro ya chire buya aden ko den kimna abakori biashara be tauni yeye bali ba sugeta keigo bachibanya rali bagarigia yo koirana na kuendelea siabo be muna segavana asiga asiengia ku allocate chibesa gaiga na natumai kiro muntu nabe no mogoko kiere chiro nkonya korabere tauni nkorabere biashara bikorubu yego bibangubu ya and kiro muntu nyore ritokiria yo ku muskiri ande ko timotu wake korengia bali babugate usukano yo kubabanga mbaire tamarieta abo nande mbachi bakigishemna babangire buya egere chire bange kimne bene tatakoba na samarita njari mochera ngoruko ande ndo moriki omatatu Kisii County ande na irani ngambu yamana sikanda kolekana stage yeito unabono SDM ya twaro nga chikabos ya begirutingi ya kabisa asarabire unatale korolekana konya matoba lenga mangi ande to sabanga gavana ngende ka kolega asengia ne side etikati ya kuchamata ndonga etengana ki ama tukatali mama keiga nkobe guchire ko rumaji content chibe guchire ri mate ne jire jire ko rega to nyako nyara chiobis ne se bipande biya toko korere gasi obonjo ri bande buya ase stage to ya Kisii na to ko sabanga tigato bwata na sabanta be chigari na baba ko kolega ase yo kwa gaje stage egere to nyako twaro bomo na rie stage era gachuye era buya na ende biko era to nyako ko bagana buya to tabwatirio mana na ritola nyale ko batoko gendera buya ase sekte ya matatu na bantu baitu baunchori babosongo gaiga muna bone stage yeye ndoche ngabinto byabekira buya na ende ndoche nganko eregochia igo gonta ite koirari bageri gwakira simba igabana ya itonga mbya mono ntage to manye ngantu na matatu no toramona ye baketa kayo moiso abalimi bekemeri yechae bakwire chai yabo hasi factory ya Sang'anyi inse yetundubali ya Isinda meyo bunge ya North Mugirango nigo batwarire egeikaro gyokobwatuka amagani yabo gati yabo ngamona okubutwa kumunyakero bwo bwetundubali okoboko kwa majani amabe oboibi bwechae yo emete negati ye binde nigekerekyo yokorigekero kyo baseneta me county ya Nyamira Jeremia Migosi abwatoka chiratire cyo gupima echae ilikorenga ose echae bakonya mbuye korengwa niratire ye factory yo muri kito Steven Nyariki Mbunde na robot yorwe amaburi y'amatindi nigagendere ko bakagosegetwa ase tundubari ya Isinta yo gotoka ense ya factory ya Sang'anyi meye bunge ya North Mugirango meye county ya Nyamira ase mambia rero abaremi bagendera nege ikaro ikikyaro bereti wene factory ya Sang'anyi ase korenda bateni be factory ibataikira naroro kati abiri abaremi babekire bosiona mona okobo ase factory ya Sang'anyi ko batereria bayagwa machani ase korengana baro bagota machani itekiranetiye kabere naseki bakuboturwa chikiro chechae gatatu nigo bakuboria chibesa cyumugondo moyoyi nabo igemeteyo korengana baro bagote bayonetiwe gatiye binte binge babekatene ni maiso marore ase omoyego ibo korekana ase tundubari ya Isinta etoko na kitata babishabana majani atano ne kianga motubu na kitoko reta taka tore ne ndakira to na abasaza bakwete atoe sukari wanu na majani yako to na tira kire nyomba musukato reta le bumbi ko kengabe nanti tuakani rapi omoje yo no cheke tundu bali batiko kama ni Sang'anyi ndo to tora amatabere ne nkoro majani yi garama ya toma kana majani utabeke no tingo manyana kiari vile tulikubaliana sisi sote ni kupika pleti ya majani yetu kupea hao
wapea sisi pesa kwanza. Au namna gani? Sancho. Shilingi 2. Intuturi Kenya ya menda tukaidithie. Kubwatikana no gutenerwa kumonya kirogo bwetundubari ya isinta na baigase basiekererwa kutanyora umuriro westima uyu bare gukorra umuyega nigekerekyo borokyo bororo no kugechwo konene. Nanta ngarongo tanarenga namanya ko tari gumu samajya ya manga yakubire nkija kubera omosyo yo ko sieke tundu bari no omosyo basiya oino omosyo ko sieke tundu bari yeto ko era maskandalia oino omosyo sieke tundu bari yeto tundu bari na nyagete ko unsala masara baka igoro baso ira ko toibera Ekerekyo asomoyego yo koriye kirokyo baseneta se county ya Nyamira moskecheremia migosi ekerekyo abasira neratiri iyo barachiye kobeka barenga echae nakoyerengania neratiriye factory nyore chiko igwanana elio bagendera gopima mnenjira ya moyo gokenania ubuibi bwechae nainde nare teratiriga ntu atabanga kore totirera tiri ngayero chaka ndeterera tirieri era tingo yera tore akumuri gari umukarani tobeke yemo gaiga umukarani abeke ekiro ya yegari na itotobekera tiri itoga era tiri ya itoge bataba kilo 10 atebi mundu yako kilo 10 mmoja gukwana nena mangana mange onye kabwate kenda atagete tigai chegari gosande kotini achikobori ingi yakogera uta uchikiro cha 10 era tiri inere gaiga na ndere digital ekero kubeka gari yakosoma chikiro ero yoko monyene ekerekyo migosi nigatebirenga nabegete nabo siobwekegambero elio korigereria na korototari dendie factory ya Sang'anyi lio korengana nera atebireria ikire chishiringi bilioni ya mono gutainye Sang'anyi unatoka na boni gebwate roni ya 1.4 billion ekero korigereria gari getongeyo kiagachire kia 1.4 billion tobegete case kotini nyasaga gotwanjira next month ko bwatore case geri igekerekyo migosi atebirenga nachigo ikabosi wekegambero elio koigambia factory ya Sang'anyi igoro yoko butora chikiro echo bagoteba no kubutora chikiro chyokorusia mache ase chae ntokwana mangana amuisi ya content boniga ngobekande case kotini asengenjo echae yega tebwati muisi chende yonse Wekabonega ubutinirwe factory ya Sang'anyi mboraro report ronderwensi go chipta seni byo borari igoro yayo babeire bakoboriwa nenzira ya moyo kwegerra umurimi gwekemeriye chaye anne mono bari bakoira ase factory ya Sang'anyi korwa ase etundwari yega igotoka ase omoche oisinta ime yewadi yaitibo ime bunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira ingo reporter ya Soko TV Rietera Nyariki Steven Embunde Kaska siasa robotirondo mokonyi bumuraibi kiama gia Jubilee Dr. Freddy Matiang'i nigakora etara yaye wika asensemo ya Nyamagenga yotoka sensemeria Kegonga ebunge ya Kuria East County ya Migori kaukwana nigo agikeria uburai babono asukunereria abakenya na kogania serikali kuimukia egetambukiro kebwenete asokurwa esiko asomwana inchi na abakenya mbaganitie omulembe na obuteria asichense oigo na buli abananchi kumusira asobochori bule bosio wataondoka siku moja mimi nakubaliana na huyo ndugu yangu wataenda nyumbani wataondoka siku moja hawezi kudhulumu watu kufanyia watu namna hii na sisi wananchi wa Kenya hiyo ni kitendo ambayo sisi tunasema hatuwezi kukubali na tunawaeleza wakuu wa serikali yetu wachukue hatua ya kidiplomasia ya kuzungumza na serikali hizi zingine za East African Community kutoa heshima kwa wananchi wetu na viongozi wetu. Na sisi tuko tayari, tunaheshimu wengine. Wakenya hawana shida na mtu yeyote. Sisi tunataka kuishi kwa amani, tufanye biashara, tukitaka kwenda Uganda tufanye biashara turudi, tuende Tanzania tufanye biashara turudi bila shida, lakini serikali ndio inataka kuleta uhalifu. Lakini nimalizie kwa kuwapea very simple advice, my sisters and brothers hapa Kuria. Ukiona watu wanafanya namna hii, alafu mwaka ujao muwapigie kura warudi huko. Hawa watu wataelekea kutoa even term limits,
waanze kufanya uhasama kama huo unafanywa kwa hiyo serikali. Kwa hivyo we are in danger. Mufikirie tukienda kupiga kura, msifikirie tunaenda kupiga kura eti hivi. We are fighting for the soul of our democracy and our country. Hawa vile wanaonekana wakianza hii maneno wanaanza kufanya kukamata watu usiku, kuwapeleka huko, uhasama huu utaendelea. You know, people can tolerate this kind of inhuman behavior. What is the limit going to be? Mambo kama haya ambayo yanafanyika hapa ya mashamba pande hii. Ninawahakikisha na mnanijua. I don't normally tolerate this nonsense. Na mnanijua. Hii kitu hii nonsense hii. We cancel all these okay. Wakwende kabisa. Mimi ndio mashamba ya watu. Yeah, tutarudisha mashamba ya watu. There is nobody who has a right to encroach on other kufanya wakuja wawe slaves in their own country. Mwanchu murieli akora sorbotirwa ya Dr. Fred Matiang'i ni gotoko enyareli bagaria gosoa asumuti mukomukeigo kurinde toskale ngoira nanda segekeke kirobusyo irinde ngumanye amange. Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi. Onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego tukasamaga Hazina Towers egoroba ya 5 asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokuralia asegete na mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bokwenyoria ogukwa gose okubonchuria bono na bokonyoribaga lyabene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaitu yobonchuria 0788666662. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupige simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nensoko TV oboroso bw'umugusi. Karibu sana mwanchi mulielia sentonda ya kabere togende gusanga imeyama ya Nensoko TV. Chingaki abasae bero beretie gucha gukora okorobekana habo Alamisi chitariki 25
Serikali yabuligwe kwenekia oburendi boisaine gochia ase balia bakora okorobekana ayonkolengana no munyakiro bw'ekiama gya UPA orosagia rwa Nairobi Ronald Nyoro asebona ruro kubolia gochia ase wizara y'oburendi bw'ime yense gotatumeka chinguru gwetania ekerengo chinga kechyo boigo nigo abarai ba UPA baruro kubolia gochia saba Kenya umusira matiangi kubwatikana nemirimo yaye akorete chingaki arenge omowaziri mulikeito Linet Nyambane na robotire abarai bekiama kia UPA orusagia rwa Nairobi baruro kuboria gochia serikali gutatumia chinguru gwetanie ekerengo anene chingaki chiga abakenya berobereti gukora okorobekana kubainyora abasae bari basiretio bugima chingaki bari kugikeria omuswada bwechibese bumwaka bwechiribubere 2023 gento kyo kanale gusaba serikali yero yo mweshimiwa Kasongo ne linga Kenya ne democracy na ende as a bill of rights ekero omuntu agukwana nabwato bumaene bwaye amono okorobekana no okora se constitution ende gwancheire egento gyoko omuntu aganeti gokora no ko uniform omucs we police station ngamanda mano naro information yiyo serikali yairu igo titokagereti nga nainde abasikali mbache bateme ko interview na manda manaya abantu boka batebire nga batageta omurembe onye batageta omurembe nainde batebire bachikwandamana no omurembe ninki gekora nainde serikali eresoi kuburukania maandamano botamba tokora maandamano ko jakoba peaceful mpaka ekere serikali yasoire yasoa kutachiti agas egerense enyare ko bigotwara omurembe abantu tibaitana abantu bamanyanga Nyasaye naro naena abana bali baito basiretie obogima bwabo ekera abachungaji bachira mogosaba nigo bakoinyora abantu bali basirete na gusabira kifamilia kiri cyabete kigotigara gukwana kurwa chiabisi chinene chikiamekyo omucho Nairobi nigo boigo batebire kero mu Kenya nigari no bosibore bwo korobekana na igo eserikali nigebwenete gusika obosiboro bwo na ende musike opinion y'abantu bande ekiroro murai tari lazima abantu bakole mu kindi yonsi yokoteba bantu mbabwato bosibore bwabo bwo gokora mu nabatagete kagicha batarabu na lichiko egento kende rinda mwananchi tatiko bakira mbuya mono asengenje yogotenenia erari elimu abwate gusi rinda mwananchi mwakolire buya elinde muungane na intwe tuungane muna abakenya kuinyora abana babage twa masasi abana babale kurwanerera uburayi obubi abana babale kurwanerera okukiniwa kwebango ebange nse yakiniwu nonyene budget yaetete bado ebango igekiniri igobono abana baligo barenge buya ayo nigo aene kigwa chingaki barigania abarandia bechikanisa ao imeye county ya Nairobi ase baruro kuburia gochia asaba Kenya gusira Fred Matiang'i ase eganga ya yokorigia ekerogo kyobora ibwense. Meona ya kwamba hivi karibuni ama hivi majuzi watu wameanza kuwa na goons ambao wanaenda mpaka makanisani na tunaomba kanisa liweze kusimama imara likatae mambo ya goonism kwa sababu nchi yetu ya Kenya hatutaki watu ambao wanaenda katika kanisa kuenda kuharibu mambo ama kuharibu vitu ambavyo viko katika kanisa, pia kupiga watu ambao wameenda kanisani kuabudu Mungu. Na tutazidi kuombea Fred Matiang'i na opposition wakina Sifuna wote, wakina Gachagua na wakina hata Kalonzo. Muunge Fred Matiang'i maana ni mchapa kazi. Amekuwa akiamuka usiku akifanya mtihani, amekuwa akiamuka usiku mambo ya security, hata mnaona wakati alikomesha maandamano. Ninafurahia sana kuona chama hiki kinaweza kuboa taifa la Kenya. Ni kwa sababu Dr. wetu Honorable Matiang'i mahali pale aliyoko tunamheshimu. Na tuliona jinsi alivyoboreza mambo ya masomo na tukaona kweli yako na nyota. Tukaona kweli ni mtu anaweza jenga taifa hili la Kenya. Kwa hivyo sisi kama wachungaji, mabishop, mareverend, pastors, prophet, tunaona tukisimama nyuma ya Matiang'i hatujakosea.
Abaraia bo ni gobono baruro kuboria guchia ase abarai bari bakwamereria serikali au bamanyikanite buna alternative government kwene kia nkomochora bare Fred Matiang'i guchikwirurukia ebendera yobo mubu ase batebire Matiang'i nigo akorete merememia ekero arenge ase serikali. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase e county ya Nairobi erietariane Linet Nyambane. Ensemo ya kisiasa ya baraiba linda mwananchi nigo bararibuna umusangirikano obo yorobire gokorekana asorgongo rwagusi itkoria ijuma chitariki 25 nemo cyumutinyo gatano na limo mwaka bw'ikiri bubere 25 nemo asensemo ya keroka na kisi nigo tenirigwe goika chitariki 3 cyumutinyo saba umwako yiga iliyokorwa esco yokobanyora abakenya bali basiretie oguma bwabo chingaki chokorobekana aso mwaka w'ikirubere 24. We wish to inform our members, supporters and the public at large that the Linda Mwananchi Kisii and Keroka rallies scheduled for Friday, June 26, 2026 have been postponed to Friday, July 3rd, 2026. We will join other Kenyans of goodwill to stand in solidarity with the victims of the Gen Z protests of 2024 and their families, and in remembrance of those who were killed or are forcefully disappeared. We are alert to potential police and state-sponsored brutality and violence against the victims and their families during the commemoration activities. We reasonably anticipate unlawful arrests during the peaceful commemoration event. Consequently, it will be necessary to remain vigilant and engaged during this period. We call upon the police to ensure the safety and protection of all citizens who will participate in the peaceful commemoration activities. We are deeply disappointed by the government's decision to offer limited monetary assistance to the victims and their families, without ensuring that justice is done and accountability upheld. The lack of transparency in the compensation process and government refusal to allow the constitutionally mandated bodies to oversee the process is compounding the pain of the victims and their families. There is no reconciliation and a commitment never to repeat the killings and injure innocent Kenyans. Finally, late last evening, we were made aware of the decision by the ODM party, NEC, purporting for the second time to remove Secretary General Edwin Sifuna from office. On the face of it, the decision bears similarities with the first one in February, and procedural, unfair, and contrary to the party's constitution. After consultation with our legal teams earlier this morning, it has been decided to once again test the propriety of the purported ouster in the courts, because we are convinced it should suffer the same fate as the first one in February. Muwaziri w'obachenu Adendwale ni gaika bosebwe kigambiro koiraniria amabolio arengete obachenu anene ase ogotaigwera gochika gwikigambiro nakogenda kwagacha ensemo yokubeka abaroire ba Ebola. Manyanabo nigo anchirana mamucho na maiga yayo gusaba okwabera ase kigambiro yanchirana. Indeed, the United States of Government publicly confirmed the suspension of the collaboration. The ministry understanding of the conservatory order was that the court had suspended the implementation of the proposed collaboration between the government of Kenya and the United States government in relation to the Laikipia Air Base facility. At all material time, it was never the intention of the ministry or myself as the cabinet secretary to undermine on the orders of this honorable court. The fear that the Laikipia facility could serve as a vehicle for Ebola importation into surrounding community
is scientifically unfounded. The facility is located at a military airbase, placing it at significant geographical distance from populated areas with very strict access protocols, including reducing any theoretical risk of community exposure. As a citizen, as a minister, public servant, I will be the last person to disregard a court order. And I sincerely regret any action, omission, misunderstanding, or misinterpretation that may have resulted in a non-compliance with the order of this court or created the perception thereof. Since it's the first instance that the minister is responding to this, I will give him the benefit of doubt that there was actual misapprehension of the court order. So for that reason, I will accept the apology that has been tendered. Maiga yoroboti gutara semitandao kubwatikana no gusira kwae umusae Amos Anchinga oyokonyora oromorokiwa ase skuru yobobundi ya Keroka asakagirito koba omoibi wegasi nigegeta seni giensoko kyabwatia enganeye goika ase nkayabo nyagusira me location ya Keroka Township e county ya Nyamira iliyokonyora oboene kubwatikana nenganeyega Murikito Dominic Ondeli nero gotwasioreria asoroboti rugoitona obotuko bwalero. Omwana onagasira. Maiga ya mangana mange ukwanika ase mitandao kubatikana no gusira kwae Amos Nyang'ao Anchinga osemanase ng'anigo bagoteba niganya tukobo gusira bugima bwae magayere gotebekana koibe gas nigo twakoresa bari etugoika ase kinyoro kia Monti na kegotoka ime ya Keroka Township location ime ye ward yerigoma ase bunge ya Kitutu Masaba me county ya Nyabira erikomanya ekene kireto bugima bwae Amos Nyang'ao Anchinga yonya tukoba ogoitwari tukoria Jumatano ewiki ya nyariko bakegweta byo ko batokumanya nganki kerikererete obugima bwae gosirigwa ase nchireria mob justice agino gogoro mano dete agiyata gokwana ne amatia Amos Nyang'ao nigo bene kenga omwana oboniga bwate omwanchi kurugaiga ase chinseme chiganya tukoba ogoitwa igachete goikora asikonyora banyariko bakomenyororo no mwanchi oe kurende kera banyariko bakobachana ase nyoma yabo nigo Amos yacheta nyariko bokurusia bintu bya biri nyariko bakora ase nyombei kurende omwanchi akanyariko ba okomokurera ngano mwibi abwasa abantu abangi banyariko bagwesoke butukobwo na kumuita ase nchire amagena asanya tokoba ogosiria obugima bwae mangana mangi sana abere gakorikwa mona ase mitandao ngamo muromino ni gachiete omwanchi oe asamenyete rende buna mwanchi agete bikurate bantu bagosoka na goita muromino nga no muibi lakini amangana arikirwa mange ntogani sana inubune amate mate bya barigire linga ekene ngerekike Amos nigo abwato omwanchani oye omenyete keti Keroka Technical Institute no ari gosoma bono bakabachanake akamateibono nchenge ebintu byane ebina kogorete rinde tutigane no morembe Amos nakuo gochukana kuye ebintu byaye iria gotaka gosoka mwesuko yo agakura ngo moibi oyo Amos nariitirigo agasira Amos ominto tarenge moibi ne dia bekerire tu no moise koyo. Okay, ndugu yangu alikuwa na mpenzi. Though alienda huko. Sijui what happened. Ndo hiyo furugu ikaanza sasa ikaried to kifo chake. Issue that is trending online about that Amos Manasa alikuwa mwizi. He was not a thief. Hiyo story in a trend online. It is about uongo.
my brother was not a thief. Abange nigo batogiri chingencho chiae omwana Amos asibatebire ng'ani gare omusae omuyakegima inyatikoba ogokinera ase kanisa yotanya kwibwatikana nebikorende byonsi bibwatobo ibi. Hakuna siku yenye nilisikia ati Amos ni muhisi. Wale mliua Amos, mkatuacha uji. Mungu ndiye anachua. Sisi hatutachua. Na kuna kitu tutachibu. Lakini naomba serikali, mtusaidie. Msaidie ango yangu ni mgonjwa. Alipata accident ni mgonjwa na aunti yangu ni mgonjwa. Hakuna watoto mwasaidie. Serikali mtusaidie. Hata tumalize hii masisi ya mtoto wetu Amos vizuri. Mungu akwasami. Andake mami, ntete toiraniri tukeriga ria Jumatano nakikwanyorete simie gocha na ndi nakiagocherete nakigwachiete nakwanyorete na bogotuma kwetwa raire tukanyora simi saa 5 lakini twawete silent, lakini saa 6 iga omonto agacha gwe pigipigi agatura oyo koiro mugako oyo keroka makona gwatu muchando bwa magoro nacho mwera ndo mwerani agatura atatu akire gisimi muri kubwata lakini manaso umira aliketi akaraire geti agacha karatu agenda bono kaira na chiangana ndetera nitie bichanga ra umieto umotwe no kugoro nkarigere nganyora abegite boxa nkaimo kichianga ngaenda chenje kona imokinaika ndene chianga chiringa nyora araire mara mama kongo batebina kiaraire gagakwetu se moya bata moya ari ono bunango batei moncho rengo mwana kasi ni aiga gochiko moncho rakona rangereti tinyi gweti gose na bugete kene na gochiko moncho na nyorete ngencha mago kakuruta aringo bakana ati monto kweto yo gakwete bugana na borengo mwengeiga chabono timanyeti gako garansa 11 magorobe ya gochukwera botuko nacheta nandi twakwana nere amwaye akamanya kogenda ababwate bagoitera amanyinga bibiri ne kanite onyero omonto gweita yo monyene serikali akonyore gukugambia ande gusibe ikiagero goito bogima butari obwaho bono abona gusaba ng'abantu abo abuntamanyeti wango gana bonda mumanye na Amos gakure buno omwana onde okwete seita okwerete gurariri abore akabuturwe bigotu botuko atabwata korusi umwaye lakini abantu balianza kubaenekeriga mbali moyo onsi mbaraire igo nayo nyoko bwate murubiri gogoita omuntu agusabirwa njutige tiganya saa gokonye na indo itabiri ogiriaye okora yara maya bwanjo obogima bwa abantu buno bwanje tobwaho abara ibonsi niko banyako bagusabanya ko bagwesokia asobonge kirege bine kekenya ko bageko bamonasi chinsemo chiri bakora banyako bagwika asobwango eriko konya amagema y'abantu tagosirigwa gwetera senchira ingabune yigayo bokagera igongo saba abagambi kiaro mugambi na tuletwe lakini ta respondati akara respondi agatiga abantu abagaito omwana oyo bagoteba ng'ane egasi abwate lakini baromba manyete ikiara egasi eye karo bachiete ororo bachiete komwoyia gasi mbanyanyore thi bagoteba ng'ane arachiete kwoyia agwasa arenge ng'ana omonyaroka abwate ncheti mbwati bomaene baraumba bwato bomaene lakini inche gento ng'okora omogambi ekero kwarangeriwe konya abantu nabwo tenenerete tagoteba ng'aye oigwete bobe tokonyara gosoka isiko bakonya abantu bario obekeire okorere naende inche bono tiga mbatigere Nyasaye kiagera inu mwaire amagoko aino kiara mugwate chinguru chiokonyanya abantu nari gosaba gocha ase serikali omogambi Ruto Kipchumba Murkomen tokonye Amos yango yananyore justice nonya na baibuli baye barwarete mbalinguru awana uwezo koro gwanja kwao chikalibrity echi chiakoreta amang'ana aichitoke justice yakorekane kero omonto abwate riganda no mwiso kori asare no muibori onye gotomete omwana oge esukuru achigokora ebinto bingabiri somera abana baino alifanya kitendo mbaya yenye ataraniwa maisha yake yote kubatikana gutenya rukora senkeyega nigaba matabe banyako bagosaba onde bwensi oranyariko bokubakonya nyariko bakonya banyako bakomokora omwana omwabo enyangengia
ibanya ko bakomani anya ko bagotimoka asomorembe so rende na betigarire ko tabere gasi enkongo ikiraigo mpaka tu atantanire gukora emeroberi tutabwati njirende yonsi y'obogima obo buna tokobosuki mpaka tutaboki 07 93 84 90 79 07 93 84 90 79 inaleta jina Ishmael Anchinga. Asebono nigo eamate yo mwana nyagusira Amos yanyariko bakegosaba abarigeri bonsipi banyariko bako bakonya na koreta obwene bumwanchiobo asabanya ko bagosaba abantu bonsi gwikia amate yange ilikonyora obosibole bomwana obo na kumanyanga nkikiria kene kireto mwana obo goitwa asenchira engabune yiga kuripotire gitsindikyo nambe mogia Soko TV kurega sekenyo kya Montine ke gutoka gaiga ase wodi rigoma ebungi akitutu masaba e county ya Nyamira ile terane Dominic Onderi Nyabuto Mwancho mulieria kurasorbotirwa ya Dominic Onderi ni gotogwikira omwairi obo kumurikira mangana maya NCMO korinde toskato nyegera chikoraga chinsa isato ayina mange ningo yaletera sinchira yobo ikirano nchenkurwa Kerubo Frida ni gotogwatenere Barnabas Ondari Misef Deborah Kerubo na boigo Kelvin Mogoi asoko ene kemna chibichani lyogira gwikira sore a sinchira ya bene genda gutwara obulgerio byemigita seni gensoko oboiga na buboroso obomagasi